Txuas ntxiv ntawm no kuv coj nej los saib rau ntu no teb chaws zoo nkauj tshaj. Ntu no nws muaj rooj muaj hav thiab nws nkhaus, qhov kwj qhov hav tob tab sis luag cog kas fes tas lawm. Zej zog mas nws tsis nyob ntawm no, nws nyob rau sab nraum ub lawm. Tej no yog pej xeem ua teb xwb os cov phooj ywg, tab sis tus teb chaws no nws zoo nkauj kawg li. Tuaj txog ntawm no muaj ob peb tug me nyuam ua si, tsis paub yog Hmoob twg tuaj. Cov tsev nram ko yog tsev Nyab Laj xwb. Txoj kev mus no rau nrad, nram hauv qab tsev ko rau sab tus nram kws, nram kws ko, tawm nram dawb dawb zaj dawb dawb ko, rau nrad rau tid, tawm tim roob siab ko ntxeev rau sab nraum ub lawm os. Txuas qhov no peb saib xaus li no xwb, peb tseem rov qab mus saib rau lwm qhov na. Nyob zoo cov phooj ywg, kuv coj mej los nrog kuv saib lub teb chaws Nyab Laj kws yog teb chaws tiaj tus. Vim tias lub teb chaws no nws tsis tiaj tsis ntxhab, tsam mas twb tsis muaj lub roob siab yuav los roos yus li. Hnub no kuv coj nej los nrog kuv saib lub teb chaws no na, nws zoo nkauj kawg nkaus li os cov phooj ywg. Nej nrog kuv saib mas nws tiaj tus yees rau puag tim ub lawm ne cov phooj ywg na. Tiaj tus yees twb tsis muaj ib qho siab li. Dej tag npaum no rau puag tim tej ko ti nkaus npoo ntuj na cov phooj ywg na. Thaum ntxov peb nyob toj siab luag tias teb chaws Naj Pwm, teb chaws Naj Pwm tiaj no, tiam sis peb tuaj txog nws kuj tsis tiaj raws li qhov luag hais, tab sis kuj nyuaj nyog them. Kuv mam coj nej rov mus saib rau lwm qhov na cov phooj ywg na. Zoo nkauj kawg nkaus na cov phooj ywg na. Xyoo no txiv ntoo muaj muaj nqis li mas tab tom ua tiav lawm lauj. Peb roob peb hav mas yeej ua tiav tag lawm, tsis tau cog. Tab tom nyuam yuav ntoo coj los txog, ob hnub peb hnub saum no yuav cog lawm los. Thoob plawg puag nram qab ko los hlo rau pem no, los rau huv tej ko txhua nrho yuav cog tag nrho huv tej ko huv tib si na. Ua tiav lawm ces wb saib li no xwb cov phooj ywg. Yog qhov saib ntsoov rau nram nroog lawm, nws deb tshaj plaws li na. Nej los nrog kuv saib ntu no, ua huab nram ko, ua tsis tsaus huab nram ko, teb chaws no yog li tau tiag tiag li nram no. Tej no mas zoo tiag tiag li os cov phooj ywg, leej twg xav pom peb lub teb chaws tiaj tus mas npaj siab tuaj nrog kuv saib ncig ua si os. Sim neej no xav tau tej lub teb chaws tiaj tus yees li no nyob cov phooj ywg. Peb yuav rov qab mus saib rau lwm qhov na. Txuas ntxiv qhov no yog qhov kws kuv coj mej lug nrug kuv saib es yuav xaus mus lawm yav tom ntej. Ces lwm niaj lwm zaug kuv muaj sij hawm kuv mam rov qab mus thaij dua tej teb chaws kws tiag tiag kws zoo nkauj tshaj plaws qhov ntawm no na cov phooj ywg na. Txawm tsis zoo los nej lam nrog kuv saib ua si os. Peb saib xaus mus li no xwb, lwm lub sij hawm peb mam sib ntsib dua cov phooj ywg. Ua tsaug sawv daws mam nyob zoo.